Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Eyi aqşamlar. Barışıq ve eyi munasebetler Qırımnıñ esas degerligidir. FADN idaresiniñ yolbaşçısı resmiy ziyaretinen yarımadamızğa keldi. Cemaatnıñ qararı, Marşala Jukova mikrorayonınıñ sakinleri müftiyatqa yerli imamnı deñiştirmek ricasınen muracaat etti. Tasil, sağlıq saqlav saası ve Federal migratsion hızmeti Qırımda kösterilgen hızmetlerniñ keyfiyeti teşkerile. Yollar yerine çamur yolaqları, avtobuslar ise amerikan bayırçıqlarını keçken kibi qatnaylar, Mamaq qasabasında insanlar şaraitsiz yaşaylar. Baş yazasını köz körer. Bu atalar sözü milliy teatrimizde kösterilgen yañı komediya sanalaştırılmasınıñ serlevası oldı. Milletler ara munasebetlerine bir şey telüke doğurmay. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Milletler işleri boyunca federal hızmetiniñ reberi İgor Baranevnen iş körüşüvini keçirdi. Körüşüv ketişatında cumhuriyette devletniñ milliy siyaseti muvafaqiyetli şekilde amelge keçirilgeni qayd etildi. На территории республики вот все федеральные нормы, которые содействуют развитию и укреплению нашего межнационального единства, нашей большой родины России, все действуют, работают и приносят эффект. На самом деле, вот, наверное, последние пять лет, вот после возвращения на историческую родину, более спокойной обстановки с точки зрения межнациональной и межэтнических отношений, наверное, никогда не было. Благодаря тому, что исторически Крым формировался как э, интернациональный, у людей присутствует достаточно большой опыт межэтнического, межкультурного общения, и это способствует тому, что люди оценивают представителей других национальностей очень позитивно, доброжелательно, и практически нет э, какой-то настороженности или негатива. Milletler işleri boyunca federal hızmetniñ reberi İgor Barinov Qırımğa ziyaret çerçivesinde cumhuriyetimizniñ milliy-medeniy ve cemaat teşkilâtlarınıñ vekillerinen de körüşti. FADN başı tarif etkenine köre, Qırımda Rusiyeniñ başqa regionlarından baqqanda milletlerara vaziyeti güzelcedir. Milletlerniñ çoqusı cumhuriyetimizniñ inkişafına tek müsbet siltem bere. Böyle malümatlar agentlikniñ keçirgen üç İçtimaiy soravlardan soñ belli oldı. Это очень важно, и мы видим, что с каждым годом эта ситуация улучшается. За последний год-два э, почти половина крымчан говорит, что мы видим улучшение во взаимоотношениях представителей разных народов. А это залог уж всего, залог социально-экономического успешного развития полуострова, это залог того, что э, люди будут себя чувствовать на полуострове комфортно и уверенно. Вне зависимости от национальности, вне зависимости от вероисповедания. Toplaşuvda Rusiyeniñ devlet milliy siyasetiniñ Qırımda amelge keçirilüvi meselelerinden ğayrı, Qırım baarine bağışlanğan merasimler aqqında subet keçirildi. Bu sene Qırım ve Aqyar Rusiye erkânına kirgenine beş yıl tola. Kelgenler yubileyge azırlanğanları aqta tarif ettiler. Er kes öz tekliflerini seslendirdiler. Bu sene tedbirler Aqyarnen beraberlikte keçirilecek. У нас на самом деле это большой пласт мероприятий. Мы сегодня вот коснемся только тех инициатив, которые фадновские, а в рамках уже оргкомитета по подготовке пятой годовщины в обязательном порядке обсудим участие всех вас и ваших коллег в этой, в этой части. Bugün Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri Noman Çelebicihan adına batalyon degen qanunsız şekillenüvinde hızmet etken eki iştirakçiniñ evlerinde operativ-araştırma tedbirleri keçirildiler. Cinaiy iş açıldı ve qabaatlanğanlarnıñ birisi silâlı qanunsız ordu komandanı Lenur İslâmovnıñ şahsiy qaravulı olğanı belgilendi. Bu malümatnı ATR kanalınıñ general müdiri Ayder Mujdabayev öz Feysbuk saifesinde tasdıqladı. Обыск в домах патриотов, участников добровольческого батальона имени Номана Челебиджихана, гражданского формирования «Аскер». Это активные участники блокады Крыма. Lenur İslâmov özü ise bu şahıslar onıñ batalyonına alâqadar olmağanları aqta bildirdi. Fikirler bölündi. Marşala Jukova qasabasınıñ sakinleri Qırım Müftiyatına yerli imamını deñiştirmek ricasınen muracaat ettiler. İnsanlar dört yüzden ziyade imza topladılar, olarnıñ fikirinece bu insan musulman qanun şartlarına uyğun degil. Bu vaziyetni mühbirimiz de ögrenmege tırıştı. А ты лезешь вот сюда, ты сначала с имамом обсуди, а не лезь вот сюда. Bu videoda qanunsız şekilde imam vazifesini eda etken Abdulla Gemeciniñ tarafdarları Marşala Jukova mikrorayonınıñ Yuqarı Plato camisine resmiy tayinlengen imamğa cuma namaz keçirmege imkân bermeyler, onı camige kirsetmeyler. 2019 senesi yanvarniñ on üçünde yañı ve resmiy şekilde imam olaraq Qırım müftiyatı Server Bakiyevni tayinledi. Amma Abdulla Gemeciniñ tarafdarları resmiy diniy organnıñ qararınen razı degiller. Olar keçüvni qapattılar ve yaş imamnı sarıp aldılar. Эти люди, они всякие, всячески препятствуют мне делать свои полномочия, то есть прямые обязанности, так как считают нужным, ну, думают, что это ихнее место, наша мечеть, говорит, мы должны здесь находиться. Наш традиционный ислам – это имамы Ханафи по нашему вероучению, да, то есть поэтому они не делают по этим традициям и, соответственно, не подходят тем правилам, которые нам предлагает нам спокон веков наши дедушки, бабушки. Bu rayonda yaşağan sakinler Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine defalarca muracaat etip, imamnı deñiştirmege rica etken ediler. Bu vaziyetni deñiştirmek içün müftiyatqa 400-den ziyade insan muracaatta bulundı. Olarnıñ fikirince, evelki imam islâm dinine uyğun iş alıp barmay. Yerli sakinler o esli-başlı insanlarnı ve atta balalarnı aqaretlegeni şikâyet eteler. Merasimlerni doğru alıp barmağanını aytalar ve sakinlerniñ dua keçirmek ricalarına diqqat ayırmağanını qayd eteler. Мы хотим имама, назначенный с нашим муфтиятом. Он дипломированный, он закончил медресе. Нас вот эта их работа не устраивает. Давно над этим народ работает. И очень большое количество подписей они приняли. И приехал 3 дня тому назад Раим Оджа, назначил нам этого муфтия. Эти освобождать не хотят. Ну, я представитель мусульманской молодежи Крыма. Я считаю, что ислам у нас в Крыму должен быть традиционный, по нашему традиционному мазхабу, ханафи. И чтобы имама поставили от муфтията, который бы не вводил людей в заблуждение и учил людей правильному исламу. То, что он хочет и как он хочет вести и делать эти свои законы, выполнять, у нас, у крымских татар, такого нет. Мы, хорошо, мы были бы согласны, если бы он выполнял бы все наши обычаи как положено, там 3 дня, 7 дней там читать все. Он это категорически не признает. Он говорит, что они мусульмане, мы нет. Это для всех единый дом. Пусть приходит кто хочет, но имам у нас теперь должен быть образованным человеком. Abdulla Gemeciniñ becerikli tarafdarları atta cuma namazğa uquq qorçalayıcı hadimlerini çağırdılar. Bugün yañı ve qanuniy imam resmiy işini başlamaq kerek edi. Olar özlerini aqlı dep köstermek içün atta polis hadimlerini doğru yoldan urdılar. Amma cemaatımıznıñ ikmetligi sebebinden provokatsiyalar boşuna ketti. София Шукурова, Асан Абибулаев, Эрвин Эмиралиев, Millet içün. Yanğan tankerlerden qurtarılğan deñizcilerni aftanıñ soñuna qadar ekimler közetecekler. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti Sağlıq saqlav naziriniñ muavini Nikolay Derkaç haber etti. Şimdi olar Keriçte birinci sanlı hastahaneniñ travmatologiya bölüginde yatalar. Olarnıñ başqa tibbiy müessisesine yollamağa aceti yoq, dep qayd ete mütehassıslar. Zarar körgenlerniñ alı bir yoruq dep qayd etile. Olarğa kvalifikatsion tibbiy yardımı kösterilecek. Deñizcilerniñ ayatları içün telükeli bir şey yoq. Qırımda çeşit hızmetler kösterilüviniñ keyfiyeti teşkerile. Yanvarniñ 15-inden 31-ine qadar Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısınıñ avalesi boyunca eali içün kerekli ve içtimaiy ceetten müim olğan hızmetler kösterilüviniñ keyfiyeti monitoring etile. O, sağlıq saqlav, mesken kommunal hocalıq, qurucılıq, mimarcılıq ve diger yönelişteki saalarnı qaplap ala. Bundan da ğayrı mütehassıslar munitsipal hızmetlerniñ kösterilmesini de teşkereler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. У нас проходит акция «Мониторим вместе». Мы предлагаем вам заполнить анкету, чтобы понять, насколько вы удовлетворены работой данной организации. Munitsipal müessiselerinde alınğan hızmetler keyfiyetini insanlar ne qadar begengenlerini bilmek kerek. Monitoring tamam böyle ğayenen keçirile. Mında er keske suallernen blank ve qalem berile. İnsanlarğa öz şeerlerinde hızmet kösterüvleriniñ keyfiyetine qıymet kesmege imkân berile. Чтобы помочь людям, чтобы устранить какие-то проблемы в учреждениях, потому что очень много жалоб, и если не мы, то больше они не, ну, никому это не расскажут, и мы им помогаем, мы их всех выслушиваем, потом передаем это там главврачам, например, или, ну, или кому-то вышестоящим органам. Bu aktsiya episi munitsipal saalarnı qaplap ala. Gençler adiy sakinlerni soraştırıp, nasıl meseleler raatsızlağanını, nasıl saalarğa qol tutmaq ve iliştirmek kerekligini ögreneler. Все нормально проходит, ну, ни задержки не идет, ничего. Все вовремя делается и как бы небольшая очередь, времени тоже как бы хватает достаточно. Хорошая инициатива, ну, как бы узнают все, правильно интересуются, что они должны знать. Ну, как бы. Так все отлично. Monitoring tibbiy müessiselerde, Federal migratsion hızmette ve diger idarelerde keçirile. Bu işni yaş göñülliler becereler. Bu, elbet, qolay iş degil. Sakinlerniñ fikirlerini ve şikâyetlerini diñlemek, problemalar aqta bilmek, bundan soñ ise episi tileklerni yazıp almaq kerek ola. Bular episi servisniñ işini ileride eyiliştirmek içün yapıla. Для дальнейшей работы молодежь выявила, что необходимо нам привлекаться уже с раннего возраста на улучшение качества ЖКХ и муниципальных программ. И мы хотим, чтобы у людей, которые в возрасте, которые не понимают, как вести электронную программу, как заполнять бланки, как, в какие кабинеты стучаться, мы им на местах помогаем для улучшения качества работы. İnsanlarnıñ fikirleri yazılğan episi anketalarnı mütehassıslarğa yollaycaqlar. Olar meselelerni ögrenip, olarnı çezmek içün areketler azırlamaq kerekler. Artqa on doquzıncı asırğa qaytmaq. Mamaq köyüniñ sakinleri tsivilizatsiyasız ömür keçireler. Mında ne yollar, ne yarıq, ne de suv bar. İç bir infrastruktura şaraitleri yoq. O yerde bizim mühbirimiz Enver Ablâziz bulundı. Aqmescit civarındaki Vasiyet qasabasında insanlar çöl şaraitlerinde yaşaylar. Mında yollar yerine çamur yolaqlar. Cayav yürgenlerniñ alı arabalarda keçip ketlerniñ allarından daa fena. Avtobuslar da amerikan bayırçıqlar trayektoriyası boyunca yüreler, sebepleri belli. Дороги засыпаем строительным мусором, чтобы хоть как-то просто выбраться из грязи. Машины постоянно застревают. Я уже молчу про то, что ходовая там и тому подобное, все, всевозможные ремонты автомобиля. Даже проехать нереально для водовоза, который обеспечивает водой, нет возможности. Yolsuzlıq qasabanıñ yekâne meselesi degil. Gece mında daa devamlı ola, fenerler yoq, atta ışıqlar er bir evde yoq. İnsanlar öz meskenlerine elektrik tellerini yüz metr uzaqlığındaki tereklerden çekeler. Suv da arabalarda ketirile, o da er kesge yetişmey. Очень важным и принципиальным является вопрос воды, вопрос электрических коммуникаций, вопрос дорог. Ну, по воде можно сказать, что вода в данном массиве привозная, то есть на каждого человека, согласно регламенту, полагается 500 литров в неделю. Но дело в том, что в связи с определенными бюрократическими моментами эта вода в должном количестве и по должному графику не поступает в наше, ну, именно в наш массив. Elbette, insanlar endi bir qaç kereler çeşit türlü idarelerge muracaat ettiler, amma bu seferi memurlar Mamaq köyüniñ sakinlerinen qasabada qonuşmağa istediler. Belki mında episi meselelerini diñlep, ne vaqıt çezilecegi aqta ayttılar. Qasabanıñ esas vazifelerinden biri mında balalar içün mektep ve bala bağçasını qurmaqtır. С нашей стороны сейчас будет всячески оказываться содействие в части включения данных объектов как по возможности Комитета по межнациональным отношениям федеральной целевой программы, либо наших коллег из Министерства образования. Поэтому мы комплексно этот вопрос будем обсуждать и э, в любом случае найдем возможность для того, чтобы включить э, строительство на данном массиве. Endi bu afta Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov grajdanlarnıñ teşebbüsçilerinen iş toplaşuvını keçirmege azır. Qasabanıñ kelecegi de bar. Müsbet haberler seslendirildi. Bir qaç yıl içinde qasabağa bütünley gaz keçirilecek. Soqaqlarğa ışıq keçirilüv leyhaları da azır ve bu sene amelge keçirilecek. Suv problemasını çezmege de vade etile. Yollarnıñ alı ise ne olacaq? 80% улиц дорог нету. У нас сейчас планом графиком намечены ряд улиц, которые мы готовы в этом году, в 2019 году, отремонтировать. Не то, что отремонтировать, а хотя бы содержание. Сделать проектно-сметную документацию и сделать текущий ремонт. 45 kilometrlik yolğa 1 million 800 biñ ruble ayırıla. Yani bir yolaqlı bir kilometr yolnıñ tamir etilüvine 19 million ruble kerek olacaq. Esaplamaq qolay, bu paralarğa 100 metr yolnı qurmaq kerek, ya da etraftaki çuqurlarnı toldurmalı. Enver Ablâziz, Magomed Nesturov, Millet içün. Keriç-Aqmescit trassasında yüz bergen qaza neticesinde bir insan elâk oldı. Bu yol üstünde Lada Kalina ve BMW arabaları çatıştılar. Qaza yüz bergen yerge dereal acele hızmetler yollanıldı. Qurtarıcı aletler yardımınen MÇS idaresiniñ hadimleri elâk olğan aydavcınıñ maşinadan çıqardılar. Qazanıñ sebeplerini ekspertler ögreneler. Tı nujın respublike serlevalı iş oyunı Vernadskiy adına Qırım federal universiteti, Qırım müedislik ve pedagogika universiteti ve Yedinaya Rossiya firqası arasında iş añlaşması imzalandı. Studentler teren şekilde saylav ceryanını ögrenecekler. Bu oyunlarda 30 biñden ziyade studentler iştirak etecekler. Dört etapnıñ er birinde bütünley saylav protsessi tekrarlanacaq. Это очень интересные процессы, практически перезагрузка всей системы власти и вовлечение молодежи, для того, чтобы они понимали с момента начала этого процесса до, до момента его завершения, прошли вместе с э, командой партии «Единая Россия» весь этот процесс. И, конечно, это один из способов найти себя. İş oyunınıñ neticeleri boyunca ğalipler mebuslarnıñ yardımcıları olaraq tevsiye etilecekler. Bundan da ğayrı, olar saylav kampaniyalarda iştirak ete bilecekler ve qanuniy temsiliy idarelerinde taqdim etilecekler. Для ребят открываются инициативы, поддержка власти максимальная. На мой взгляд, э, вот э, это огромный ресурс, э, их внимание власти, возможность контактировать с властью, возможность обучаться у лучших и возможность продемонстрировать то, что они хотят что-то изменить. Ну, считаю, что инициатива очень правильная и нужная, так как и нам это вместе с тем помогает э, выявлять из числа наших обучающихся наиболее активных ребят, которые способны изменить нашу жизнь, безусловно, к лучшему. Поэтому э, убежден, что будет хороший результат. Baş yazısını köz köre Qırımtatar devlet akademik teatrinde sanalaştırılğan muzıkal komediyanıñ premyerası olıp keçti. Tedbirde bizim mühbirimiz Elmaz Ablâkimova da bulundı. Sigar içe. O qadarlı. Это легкая комедия. То есть то, что ну, нужно сейчас нашему зрителю. Что-нибудь легкое. Э, спектакль, э, весь спектакль, э, вся преамбула этого спектакля состоит в том, что все, что не делается, делается к лучшему. Adiy insan içün komediya, bu zevqnen keçirilgen vaqıttır, çünki seyirci böyle sanalaştırmağa baqıp raatlana. Aktörlar içün ise bu janr aq emektir. Qaramannıñ tabiatını is etmek, duyğularını doğru yetkizmek, premyeradan evel ise soñsuz repetitsiyalar ve yuqusız geceler keçirmektir. Amma böyle ağır işten soñ mıtlaqa müsbet cevap ola. Aktörlar ve rejissör içün eñ hoş şey seyircilerniñ quvançını körmektir. Lemara Celilova teatrde on beş yıldan berli çalışa. Bu komediyada o baş rollerden biri icra ete. Я думаю, что зритель просто с легкостью посмотрит и вдохновится этим спектаклем, во-первых. Во-вторых, это мы показываем наш крымский, крымско-татарский язык, нашу крымско-татарскую культуру. Bizim adetler, как говорится. Öyle olsa, saña Elviranıñ ne kerekligi bar ya? Naciye Yakubova Qırımtatar drama teatrinde 1990 senesinden berli çalışa. Bu vaqıt devamında o çoqtan-çoq rollerni icra etti. Olarnıñ arasında em drama, em de komediyalar oldı. Bugün ise seyircilerge Alime Hudanı numayış etmege qısmet oldı. Rol boyunca o pek ayneci ve olmaycaq şeylerge emiyet bergen qadındır. Artist içün seyircilerden kelgen akis pek müimdir. Зритель всегда разный. Иногда там, где смеются, не смеются, а где не смеялись раньше, смеются. И наоборот, если вот плачут, то же самое. Так что зритель – это зритель, он непредсказуем. 2019 senesi Rusiyede teatr yılı dep ilân etildi. Bu sebepten Qırımtatar teatri seyirciler içün çoq premyeralar azırlay. Em de toqtatılğan spektakller üzerinde iş devam ettirile. Seyircilerniñ diqqatına monospektakl ve telespektakller de avale etilecek. Мы хотим что-нибудь новенькое, новаторское, что-нибудь новое продвинуть и зрителя чем-нибудь еще удивить. Baş yazısını köz körer degen muzıkal komediya spektakliniñ premyerası yanvarniñ 29-na qadar olacaq. 12 yaştan büyük seyirciler teatrge kelip müsbet duyğularnı elde ete bilecekler. Aşıqıñız, çünki teatr bu kündelik zorluqlarnı unutıp, olarğa başqa köznen baqmağa imkân bergen yerdir. Elmaz Ablâkimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. 2018 senesinden ondan evelki yılğa baqqanda cinayet işleriniñ umumiy sayısı bayağı eksilgen edi. Bu aqta müessiseniñ iş neticeleri boyunca keçirilgen matbuat konferentsiyasında Mihail Nazarov tarif etti. O, keçken seneniñ cinayet işleri açılğanı aqqında da söz yürsetti. Bu ağır ve pek ağır cinaiy işleridir. Habercılıq yönelişinde 271 muracaat qabul etildi, olardan 206 iş mahkemege yollanıldı. Balalarğa qarşı cinayetlerniñ sayısı da eksildi. Преступления в отношении несовершеннолетних, педофильских составов. В принципе, такие преступления сохранились, но их, по крайней мере, новых определенное снижение отмечаем. Хотя вот, ну, в прошлом году мы два такие раскрыли преступления прошлых лет. Да, то, то есть, ну, вот, вот это была такая вот специфика республики. В силу того, что по украинскому законодательству такие действия не наказывались в уголовном порядке. Вот, создавало атмосферу вседозволенности. Сейчас здесь мы выравниваемся. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.